daaih naaiv zueiz jienv naaiv deix hnyouv. Ga'nyiec njang gorx, ndie ndoqv mbiauz camv, mbuo yaac mingh mv baac mbiauz mingh ga'nyiec. Hnyouv mbuo zuqc zueiz jienv naaiv. O, daaih zipv Tin-Hungh nyei fuqv. Mbuo yaac da'nyeic hnyouv mbuo zuqc daaih zipv fuqv aac. Da'nyeic hnyouv mbuo mv hnangv wuov, mbuo mv sienx nyei mienh mingh naaiv mingh wuov ih hnoi. Da'nyeic hnyouv mbuo yaac haih mingh. Mbuo oix, weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh zeiz saah? Mbuo sienx Yesu. Daaih muangx fin-saeng zunh doz. Mbuo naaiv maiv fin-saeng oc, maiv fin-saeng zunh doz, mbuo ganh gorngv deix baav Tin-Hungh nyei waac hnangv. Mbuo daaih naaiv se weic mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo sienx Yesu. Mbuo cingx daaih daaih naaiv. Wuov, ndaangc wuov sienx Yesu naaic, wuov hnamv taux yie sienx Yesu daaih duqv haaix nyungc, wuov hnamv taux nyei fai? Mbuo sienx liuz Yesu, Yesu gorngv nyei waac, paaiv nyei waac heuc mbuo oix zuqc zoux, mbuo yaac oix zuqc ei jienv zoux. Mbuo sienx liuz Yesu, Yesu gorngv mbuox mbuo benx ninh nyei, mbuo zuqc benx ninh nyei sai-gorx, oix zuqc mingh jomc lungh ndiev, zunh ninh nyei mengh bun maanc fingx mienh muangx, bun maanc fingx mienh duqv sienx. Zoux hnyouv ninh ndongc naaiv oix mbuo sienx ninh aac. Mbuo ganh sienx nyei duqv niaa, oix mbuo sienx ninh, yaac heuc mbuo oix zuqc aengx mingh, mbuox ganh dauh sienx caux jienv. Deix naaic oix lungh ndiev mienh sienx ninh aac, sienx liuz ninh aac, mbuo duqv haaix nyungc aac. Mangc gaax ninh paaiv nyei waac oc, heuc mbuo hnangv haaix nor zoux oc. Matv^taai 28 zaang 19 yiemc, ninh heuc mbuo hnangv, sienx liuz ninh baac meih mbuo oix zuqc, meih mbuo zuqc benx nyei sai-gorx oc. Oix zuqc mingh jomc lungh ndiev, oix zuqc dengv Diex caux Dorn caux Singx Lingh nyei mbuox, tengx ninh mbuo jiex leiz. Zoux hnyouv Yesu oix mbuo zoux naaiv aac. Yie sienx liuz duqv niaa yaac mv duqv. Sienx liuz ninh oix mbuo mingh tengx ninh zoux ninh nyei gong. Oix lungh ndiev, zoux hnyouv ndongc naaiv oix lungh ndiev maanc mienh sienx ninh aac. Matv^taai 28 zaang 19 yiemc, ninh paaiv mbuo heuc mbuo hnangv nor zoux. Weic naaiv meih mbuo oix zuqc mingh njaaux maanc fingx mienh zoux yie nyei sai-gorx. Auv, sienx liuz ninh duqv nyei, zoux hnyouv mbuo oix zuqc zoux ninh sai-gorx. Ninh heuc mbuo zoux, mbuo yaac za'gengh oix zuqc ei jienv zoux, oix zuqc muangx ninh nyei waac, muangx ninh paaiv nyei waac. Oix zuqc dengv Diex, Dorn caux Singx Lingh nyei mbuox tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz. Ninh heuc mbuo hnangv nor zoux, zoux hnyouv ninh heuc mbuo tengx deix mienh aah, lungh ndiev maanc fingx mienh zoux naaic duqv haaix nyungc? Sienx liuz Yesu duqv haaix nyungc? Mbuo ei jienv ninh waac zoux naaic duqv haaix nyungc oc? Ih hnoi mbuo nyei hoc-dauh, sienx Yesu duqv haaix nyungc? Benx waac-naaic oc, mbuo nyei hoc-dauh. Naaic, ndaangc mbuo sienx Yesu ganh naaic gaax mbuo ganh nyei fai? Naaic jiex mbuo ganh nyei fai? Yie sienx Yesu naaic, yie sienx daaih duqv haaix nyungc? Duqv haaix nyungc yie sienx Yesu naaic? Naaic jaax yie naaic wuov, yie sienx Yesu duqv haaix nyungc? Ndaangc mbuo sienx Yesu naaic, mienh heuc, haiz mienh zunh doz, haiz mienh gorngv taux, haiz mienh daaih njomc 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 heuc mbuo sienx Yesu aac. Sienx liuz duqv haaix nyungc? Naaic gaax mbuo ganh nyei fai? Gorqv-mienh gorqv-zeih naaic taux mbuo ganh nyei fai? Ndongc naaic oix yie sienx Yesu meih mbuo naaic, yie sienx Yesu daaih, yie sienx Yesu yie duqv haaix nyungc? Naaic jiex nyei fai mbuo ganh? Gorngv mv naaic jiex maiv hiuv duqv oc. Gorngv sienx Yesu, ok, sienx daaih sienx la'guaih sienx duqv haaix nyungc yaac mv hiuv. Gorngv mbuo hnangv naaic hnamv nor, mbuo daaih mangc gaax mbuo sienx Yesu naaic duqv haaix nyungc oc. Yo^han da'faam zaang 17 yiemc, mbuo sienx Yesu se sienx dongh Tin-Hungh paaiv daaih wuov dauh wuov njoux mbuo nyei maengc, njoux mbuo nyei lingh wuonh nyei maengc. Yie sienx Yesu duqv haaix nyungc? Duqv lingh wuonh nyei maengc oc. Yiem naaiv 17 yiemc Ging-Sou hnangv naaiv gorngv mbuox mbuo, Tin-Hungh paaiv ninh nyei Dorn njiec taux baamh gen, maiv zeiz weic dingc baamh mienh nyei zuiz, kungx oix bun baamh mienh duqv njoux hnangv. Dongh naaiv mbuo sienx Yesu naaic, Yesu oix mbuo sienx ninh naaic, ninh oix mbuo duqv njoux aqv. Ninh daaih heuc mbuo sienx ninh aqv. Daaih daaih oix maanc fingx nyei mienh yiem buangv naaiv lungh ndiev naaiv, dauh dauh sienx nzengc ninh aqv, dauh dauh duqv njoux nzengc aqv. Ninh oix mbuo hnangv naaic aqv, ninh daaih heuc mbuo sienx aqv. Ih hnoi dongh mbuo sienx Yesu nyei ziangh hoc mbuo mv hiuv gorngv yie sienx Yesu duqv haaix nyungc. Ih hnoi mbuo hiuv sienx Yesu duqv naaiv, duqv njoux, duqv mingh tin-dorngh nyei maengc aqv. Sienx Yesu duqv haaix nyungc? Mbuo mangc gaax oc. Da'yietv, sienx Yesu duqv dunh yunh nyei maengc. Yie sienx Yesu yie duqv dunh yunh nyei maengc. Zinh ndaangc mbuo sienx mbuo mv hiuv gorngv mbuo duqv haaix nyungc, mv baac ih hnoi Ging-Sou mbuox mbuo sienx Yesu duqv dunh yunh nyei maengc. Da'nyeic, sienx Yesu duqv njang nyei maengc. Mbuo mv maaih hmuangx nyei maengc aqv, mbuo sienx Yesu daaih. Da'faam, sienx Yesu duqv maiv laaih zitc nyei maengc. Mbuo mv sienx Yesu nyei maengc naaic benx laaih zitc nyei maengc. Laaih zitc nyei maengc se dongh wuov oix zuqc njiec deic nyuoqc nyei maengc wuov. Ih hnoi yie sienx Yesu daaih, yie duqv mv deix buo nyungc yiem yie maengc aqv. Weic naaiv, dongh mbuo sienx Yesu nyei ziangh hoc mbuo mv hiuv gorngv yie sienx Yesu, sienx Tin-Hungh naaic sienx liuz yie duqv haaix nyungc. Sienx Yesu, sienx Tin-Hungh duqv naaiv oc. Duqv ih zanc naaiv. Naaiv mbuo daux gaux bun Singx Lingh dorh mbuo oc. O yie mbuo zien norm longc zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aah, yie mbuo dorh ziec Ziouv, laengz zingh Ziouv yaac bun yie mbuo duqv nzuonx taux naaiv daaih gapv jienv yie mbuo hnyouv, gapv jienv yie mbuo nyei ziangh maengc, duqv muangx taux Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv aah, tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo oc. Yie mbuo kungx hiuv gorngv sienx Yesu, sienx Tin-Hungh naaiv, mv baac yie mbuo mv hiuv gorngv yie mbuo sienx daaih duqv nyungc, weic haaix nyungc yie mbuo zuqc sienx, sienx liuz Ziouv yie mbuo duqv haaix nyungc. Tov Singx Lingh dorh yie mbuo, koi nqoi yie mbuo hnyouv gaengh, bun yie mbuo hiuv duqv, bun yie mbuo hiuv duqv Ziouv nyei cong-mengh, bun yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo sienx liuz Yesu, sienx liuz Tin-Hungh, naaiv yie mbuo nyei maengc duqv haaix nyungc yiem Ziouv, duqv longx yiem Ziouv oc. Ziouv aah, tov Singx Lingh caux yie mbuo dongh yiem norm ziangh hoc yie mbuo juix bun Ziouv. Dengv meih Ziouv Yesu cing-nzengc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Sienx Yesu duqv haaix nyungc? Da'yietv, taux jienv yie gorngv oc, duqv dunh yunh nyei maengc. Da'nyeic, duqv njang nyei maengc. Da'faam, duqv maiv laaih zitc nyei maengc. Da'yietv norm a'leiz dunh yunh nyei maengc, gaax dunh yunh nyei maengc hnangv haaix nor, hnangv haaix nor benx dunh yunh nyei maengc. Mbuo kungx gorngv dunh yunh nyei maengc hnangv, mbuo bieqc hnyouv deix nyei fai? Dunh yunh nyei maengc naaic hnangv nor dunh yunh. Dunh yunh naaic, o, yie sienx Yesu naaic, yie maaih nyaanh, yie maaih biauv, yie maaih cie, yie maaih hmuangv doic, yie maaih auv, yie maaih nqox hnamv yie liuz, dunh yunh nyei maengc dongh naaic. Mv deix dunh yunh nyei maengc, dangh baav, dangh baav naaiv baamh gen, maiv deix dunh yunh nyei maengc. Dunh yunh nyei maengc naaic, dongh wuov haaix dauh ziangh maengc duqv bieqc tin-dorngh wuov, naaiv benx dunh yunh nyei maengc aqv. Yo^han da'10 zaang da'10 yiemc oc, Ging-Sou hnangv naaiv mbuox mbuo, janx-zaqc daaih kungx oix nimc, oix daix, oix mietc. Mbuo yiem naaiv baamh gen nyei dorngx naaiv, benx janx-zaqc nyei ciangv aqv. Mbuo nyei maengc naaiv benx wuov janx-zaqc nyei lomc aqv. Hnangv mbuo nyei, mbuo mingh suiv mingh, gorngv Mountain View daaih ninh mbuo hemx mbuo, mv baac mbuo gorngv deix faix-faix, suiv daaih yiem Mountain View naaiv, benx janx-waaic nyei dorngx aqv, janx-zaqc nyei dorngx aqv. Mbuo nyei cie fai mbuo nyei ga'naaiv longx deix ndau naaiv, mbuo kungx mbungh jienv ninh daaih nimc mbuo nyei deix aqv. Mbuo maaih deix cie deix heix ninh mbuo janx-zieqv daaih gueix mbuo nyei cie. Beiv taux mbuo yiem baamh gen naaiv, mbuo nyei maengc naaiv yiem wuov janx-zaqc nyei ciangv, kungx mbungh jienv janx-zaqc oix nimc, se mbungh jienv Saadaan nyei oix daaih nimc mbuo, oix daaih daix mbuo, oix daaih mietc mbuo. Mbuo nyei maengc naaiv hnangv janx-zaqc nor. Zuov jienv oc. Mbuo yiem baamh gen naaiv mbuo maiv maaih dunh yunh nyei maengc. Mv baac yie daaih weic bun baamh mienh duqv ziangh maengc, zungv oix bun ninh mbuo duqv dunh yunh nyei maengc. Yesu daaih aqv, dongh mbuo yiem naaiv baamh gen nyei maengc naaiv, yiem naaiv Mountain View nyei maengc naaiv, Yesu suiv mbuo mingh ganh norm dorngx aqv, mingh muoz ndunh fai mingh ndiev ndaamv mienh oc, dongh wuov mingh mv maaih janx-zaqc nyei dorngx wuov. Yesu suiv mbuo maengc bieqc tin-dorngh aqv, ninh daaih njoux mbuo oc. Dongh naaiv dunh yunh nyei maengc, suiv mbuo bieqc tin-dorngh. Yo^han da'3 zaang da'16 yiemc oc, se dongh naaiv dunh yunh nyei maengc, dongh naaiv yiemc, naaiv buonv Ging-Sou, naaiv yiemc, naaiv zaang Ging-Sou, naaiv yiemc Ging-Sou aqv. Lungh ndiev maanc mienh dauh dauh hiuv duqv naaiv yiemc Ging-Sou. Mbuo dauh dauh sienx Giduc nyei mienh, mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc, duqv dunh yunh nyei maengc, oix zuqc buih naaiv yiemc Ging-Sou. Haaix dauh haih buih? Duqv dorng sung bueix mangc gaax. Mv mangc oc, mv dungx mangc Ging-Sou aqv. Hello? Mv maaih dauh sung oc. Mv gorngv mv maaih naaiv mv benx nyungc. Yie yiem naaiv mingh oc. Yiem ih hnoi mingh mbuo zuqc mingh koi Yo^han da'3 16 yiemc. Doqc taux bieqc hnyouv liuz, mv dungx mangc. Gorngv fih naaic, yie dorh jienv mbuo gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Jangx duqv, gorngv jangx duqv naaiv mbuo nzuonx mbuo gengh mangc oc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv mbuox mbuo oc. Da'yietv, duqv Ziouv Yesu ziec weic fiqv mbuo nyei zuiz. Yesu njiec baamh gen daaih fiqv mbuo nyei zuiz, se hnangv bienh mbuo yiem janx-zaqc nyei ciangv cuotv mi'aqv. Mbuo nyei maengc naaic mv zuqc nimc aqv. Mbuo nyei maengc maiv zuqc nimc, yaac maiv zuqc daix, yaac maiv zuqc mietc aqv. Weic zuqc Yesu tengx mbuo, tengx mbuo hingh jiex aqv. Yesu daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax benx fiqv zuiz nyei saeng-kuv, fiqv zuiz nyei ba'gi yungh, tengx mbuo fiqv liuz mbuo zuiz, mbuo ziouc daaih mbuo nyei maengc daaih duqv dunh yunh. Da'nyeic, Yesu daic weic mbuo zuqc daic nyei maengc. Dongh mbuo nyei maengc naaiv zuqc daic naaiv, zuqc nimc, zuqc caangv, zuqc mietc mbuo nyei maengc naaiv, Yesu daaih tengx mbuo daic div liuz aqv. Mbuo mv zuqc aqv, mbuo mv zuqc daic aqv. Yesu daic tengx mbuo aqv, biaux ndutv mbuo zuqc daic nyei qaqv aqv. Hnangv naaiv se daaih duqv dunh yunh nyei maengc oc. Lomaa da'10 zaang da'10 yiemc da'yietv joux waac, weic zuqc mbuo longc hnyouv sienx ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc. Dongh naaiv mbuo duqv yietc liuz maengc. Mbuo zuqc longc hnyouv sienx. Mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo se duqv yietc liuz nyei maengc. Sienx Yesu duqv haaix nyungc? Sienx Tin-Hungh duqv haaix nyungc? Sienx Tin-Hungh se duqv yietc liuz nyei maengc oc. Se naaiv Lomaa da'10 zaang da'9 yiemc Ging-Sou hnangv naaiv mbuox mbuo, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo longc mbuo nyei nzuih nyiemc ninh zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, dongh ninh daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih wuov dauh wuov oc. Meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Dongh naaiv duqv dunh yunh nyei maengc. Sienx Yesu duqv haaix nyungc? Sienx Yesu duqv naaiv. Se gorngv mbuo hnangv naaiv sienx nor, mbuo cingx daaih duqv dunh yunh nyei maengc. Da'nyeic, njang nyei maengc. Njang nyei maengc hnangv haaix nor? Yo^han da'8 zaang 12 yiemc Ging-Sou hnangv naaiv mbuox mbuo, Yesu aengx njaaux zuangx mienh. Yesu aengx njaaux zuangx mienh. Ih hnoi Yesu njaaux taux Alaska jiu-baang Iu-Mienh, njaaux taux lungh ndiev mienh liuz njaaux taux Iu-Mienh aqv. Ih hnoi maiv daan njaaux Iu-Mienh, ih hnoi njaaux taux mbuo Alaska jiu-baang. Ninh gorngv se Yesu gorngv aqv, Yie se njang ziux baamh gen. Haaix dauh duqv Yesu nyei maengc, haaix dauh caux Yesu juangc maengc ziangh, haaix dauh duqv sienx Yesu, haaix dauh duqv gan Yesu, haaix dauh duqv nitv Yesu, wuov dauh nyei maengc benx njang nyei maengc. Weic zuqc Yesu se njang, haaix dauh caux ninh yiem se yiem njang, ziux jienv mbuo nyei maengc aqv, mv maaih hmuangx. Mbuo nyei maengc mv maaih hmuangx nyei maengc se mbuo mv zuqc daic nyei maengc, mbuo duqv yiem tin-dorngh nyei maengc oc. Haaix dauh duqv njang, wuov dauh nyei maengc duqv dunh yunh nyei maengc. Haaix dauh gan yie, Yesu gorngv mbuox mbuo, haaix dauh gan yie, wuov dauh yietc liuz maiv zuqc yangh hmuangx gu'nyuoz. Haaix dauh gan Yesu, haaix dauh sienx Yesu, wuov dauh nyei maengc duqv njang ziux ninh nyei maengc. Ninh maengc naaic maiv maaih hmuangx aqv, maiv zuqc daic aqv. Daic nyei maengc naaic mv paanx taux ninh aqv, weic zuqc Yesu tengx mbuo hingh jiex aqv, weic zuqc mbuo gan ninh, zungv duqv njang ziux ninh nyei maengc. Wuov dauh mienh duqv njang ziux ninh nyei maengc oc. Dongh naaiv aqv, mbuo duqv njang nyei maengc. Zuqc sienx Yesu, gan Yesu, mbuo ziouc daaih duqv njang nyei maengc. Tin-Hungh njoux mbuo leih ndutv hmuangx. Tin-Hungh paaiv Yesu, longc Yesu, zeix Yesu bun mbuo njiec taux baamh gen, njoux mbuo, tengx mbuo leih ndutv mbuo hmuangx nyei maengc. Hmuangx nyei maengc se zuiz nyei maengc. Zuiz nyei maengc se dorh mbuo zuqc daic nyei maengc aqv. Mbuo nyei lingh wuonh zuqc daic nyei maengc oc. Ih hnoi Yesu daaih tengx mbuo leih ndutv aqv. Tin-Hungh longc Yesu tengx mbuo leih ndutv benx fiqv zuiz nyei ba'gi yungh dorh fiqv mbuo nyei zuiz aqv. Hnangv naaic, duqv fiqv liuz mbuo nyei zuiz, mbuo yaac duqv suiv bieqc ninh dorn-hnamv nyei guoqv. Dorn-hnamv nyei guoqv yiem haaix? Yiem tin-dorngh. Yesu, Tin-Hungh nyei dorn-hnamv haaix dauh? Yesu. Hnangv naaic mbuo sienx Yesu mbuo ziouc duqv caux Yesu juangc yiem norm dorngx. Yesu yiem haaix mbuo yiem wuov. Mouz dauh duqv caux Yesu, duqv yiem Yesu nyei guoqv. Yesu nyei guoqv yiem haaix? Yiem tin-dorngh. Naaiv se Yesu nyei guoqv. Mouz laanh da'faanh sienx ninh nyei mienh oc, duqv njang nyei maengc ziux ninh maengc, wuov dauh bun cing gorngv ninh duqv yiem Yesu nyei guoqv mi'aqv. Da'faam, maiv laih zinc nyei maengc. Mangc gaax maiv laih zinc nyei maengc oc. Mbuo da'nyungc Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, mbuo sienx ninh mbuo maiv laih zinc nyei maengc. Gorngv mbuo mv sienx ninh nor, mbuo nyei maengc zuqc benx laih zinc nyei maengc. Laih zinc nyei maengc se zuqc siouc kouv. Yiem deic nyuoqc nyei maengc se benx laih zinc nyei maengc oc. Yo^han da'6 zaang 39 yiemc, Paaiv yie daaih wuov dauh nyei eix se hnangv naaiv. Yesu gorngv mbuox mbuo, Ih hnoi muangx gaax, Yesu gorngv mbuox mbuo, dongh paaiv ninh daaih wuov dauh nyei eix se hnangv naaiv. Haaix dauh paaiv ninh daaih? Tin-Hungh. Tin-Hungh paaiv ninh daaih. Tin-Hungh nyei eix se hnangv nor oc. Ninh mbuox mbuo, dongh ninh ceix bun yie wuov deix mienh, dongh haaix deix? Dongh mbuo aqv. Tin-Hungh paaiv ninh daaih njoux mbuo, dongh mbuo wuov deix mienh aqv. Ninh maiv oix yie bun laaih zitc yietc dauh. Yesu gorngv, muangx oc, dongh Tin-Hungh paaiv daaih bun yie, paaiv daaih bun yie dongh yie njoux mbuo wuov deix mienh aqv. Tin-Hungh mv oix yie bun mbuo haaix dauh laaih zitc baamh gen aqv. Ninh paaiv yie daaih naaic, ninh oix yie njoux meih mbuo nzengc oc. Taux nqa'haav laai nyei wuov hnoi, oix yie bun ninh mbuo yietc zungv nangh daaih. Taux Yesu daaih nyei ziangh hoc, ih zanc dongh Yesu yiem baamh gen nyei ziangh hoc, ih zanc ninh faaux tin-dorngh aqv. Mv gaengh taux nqa'haav laai hnoi oc. Ninh daaih njoux liuz mbuo hnangv, tengx liuz mbuo nyei zuiz hnangv, ninh nzuonx aqv. Liuz zuov jienv nqa'haav laai hnoi, dongh haaix hnoi nqa'haav laai? Haaix dauh bieqc hnyouv deix nqa'haav laai hnoi dongh haaix hnoi nyei fai? Judgment Day, Janx-Meigaa waac gorngv, dongh dingc baamh gen nyei zuiz nyei wuov norm hnoi. Dongh Yesu daaih taux ndaamv-lungh liuz, nzatc mbui liuz, dongh daic mingh nyei mienh naaiv goiv yienc nzengc, faaux mingh buangh ninh liuz wuov nzunc, buangh jienv Yesu yiem ndaamv-lungh. Yesu daaih da'nyeic nzunc, Yesu mv caaiv baamh gen, mv taux baamh gen, taux ndaamv-lungh hnangv, yiem mbuonx gu'nguaaic hnangv. Ninh yietv heuc hnangv, dongh mbuo sienx mienh nyei mienh naaiv nangh nzengc daaih, dongh mbuo daic mingh norm, biopv ga'ndiev orv huv nzengc, maaih deix mbungv mbungv yaac huv nzengc, mv baac aengx nangh daaih naaic mbuo nyei aengx gapv benx orv nzengc aqv, benx cing-nzengc nyei sin aqv. Faaux mingh buangh Yesu gapv jienv mbuo nyei lingh wuonh. Dongh naaiv buangh liuz Yesu gapv lingh wuonh liuz, wuov norm hnoi tin-dorngh nyei douz njiec daaih buov baamh gen, naaiv se nqa'haav laai nyei hnoi oc. Dongh naaiv norm hnoi, nqa'haav laai nyei hnoi, dongh ninh daaih da'nyeic nzunc wuov benx nqa'haav laai nyei hnoi naaic, dongh daic mingh nyei mienh naaic bun nangh nzengc daaih. Dongh naaiv maiv haih laaih zitc nyei mienh. Mv baac dongh wuov maiv sienx nyei mienh nyei maengc wuov deix, nqa'haav laai nyei hnoi taux ninh mbuo zuqc laaih zitc aqv. Zuqc ninh mbuo nyei lingh wuonh nangh daaih, zuqc caux jienv ninh mbuo sin njiec deic nyuoqc benx laaih zitc. Mv baac mbuo mv deix naaiv benx maiv laaih zitc oc. Dongh wuov Yesu daaih njoux wuov, dongh Tin-Hungh paaiv daaih, paaiv bun ninh daaih njoux wuov deix mienh wuov, dongh mbuo sienx ninh, mbuo zipv ninh nyei mienh naaic, benx ninh, benx duqv njoux nyei mienh aqv. Dongh mbuo mv deix naaiv mv laaih zitc aqv. Dongh mv deix mienh naaiv Tin-Hungh oix mbuo, oix ninh taux ziangh hoc nqa'haav laai nyei hnoi Tin-Hungh oix bun naaiv deix mienh naaiv, oix ninh longc ninh tengx naaiv deix mienh naaiv nangh nzengc daaih, duqv bieqc tin-dorngh. Weic zuqc meih mbuo nyei lingh wuonh duqv njoux, naaiv se weic meih mbuo sienx fim. Ih hnoi mbuo maiv oix duqv benx laaih zitc nyei maengc, oix zuqc maaih sienx fim oc. Oix zuqc sienx. Da'yietv Bide da'1 zaang da'9 yiemc Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, mbuo nyei lingh wuonh duqv njoux naaiv se weic meih mbuo nyei sienx fim aqv. Ih hnoi mbuo nyei sienx fim nyei fai? Mbuo oix benx duqv njoux nyei mienh, mbuo zuqc maaih sienx fim. Sienx gorngv Yesu naaic Tin-Hungh paaiv daaih, Yesu naaic benx Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn, Yesu naaic benx fiqv zuiz nyei ba'gi yungh dorn, Yesu naaic benx mbuo nyei Njoux Ziouv. Yesu daic mingh buo hnoi, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih. Mv zeiz Yesu daic mingh buo hnoi, Tin-Hungh bun ninh panh nangh daaih oc. Yesu naaic mv panh nangh oc. Yesu naaic daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih hnangv. Panh nangh daaih hnangv, nzengc gorngv panh nangh naaic, dangx qiemx naaic mv dangx aqv. Mungz longh fai meih mingh ndau wuov, hitv deix dangh fai buo hnoi ninh se qiex, se maaih qiex tauv jienv naaic, ninh se aengx fingx daaih nyei naaic benx panh nangh. Mv baac Yesu naaic completely daic, completely ninh nyei qiex naaic mv maaih yiem ninh sin aqv. Yesu naaic mv panh nangh oc. Hnangv naaic Ging-Sou daaih gorngv Yesu daic mingh, Tin-Hungh cingx bun ninh nangh daaih. A'jang wuov Lomaa Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, gorngv mbuo sienx dongh daaih Yesu daic mingh buo hnoi, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih. Gorngv mbuo sienx hnangv naaic, mbuo duqv maiv laaih zitc nyei maengc. Yesu yiem haaix, mbuo yiem wuov. Maiv laaih zitc mienh nyei maengc naaic, Yesu yiem haaix, mbuo yiem wuov. Yesu yiem tin-dorngh, mbuo yiem tin-dorngh. Mbuo caux Yesu juangc tin-dorngh yiem. Mbuo hiuv nyei fai tin-dorngh naaic ndongc haaix nzueic? Tin-dorngh naaic Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, ninh longc ziex nyungc jaaix haic nyei jiem zoux daaih. Yangh nzengc mbuo jauv-caaiv naaic jiem hnangv oc. Ndongc naaic oc. Hnangv naaic, dongh wuov maiv laaih zitc nyei mienh nyei maengc naaic, Yesu yiem haaix, mbuo yiem wuov. Yesu dau ninh nyei Die. Yesu dau Tin-Hungh. Yesu hnangv nor gorngv mbuox ninh Die, Aa Die aah, yie bun yie naaiv deix mienh, yie yiem haaix, yie yaac oix ninh mbuo caux yie yiem wuov. Zaangc Diex, dongh meih paaiv bun yie deix mienh naaiv, yie yiem haaix, yie oix ninh mbuo caux yie yiem wuov. Hnangv naaic bun cing gorngv ih hnoi mbuo benx Yesu daaih njoux wuov deix mienh, Yesu yiem haaix, mbuo yiem wuov. Mbuo maiv haih laaih zinc aqv, mbuo nyei maengc aqv. Yiem naaiv Yo^han 17 zaang 24 yiemc. Bide fih hnangv nyei, 2 Bide 1 zaang 11 yiemc Ging-Sou hnangv naaiv gorngv mbuox mbuo, hnangv naaic Tin-Hungh ziouc bun meih mbuo maaih dunh yunh nyei leiz bieqc mbuo Njoux Ziouv Yesu Giduc yietc liuz nyei guoqv. Dongh naaiv oc, mbuo mv dungx maaih laaih zinc nyei maengc aqv. Mbuo benx dunh yunh nyei maengc. Dunh yunh nyei maengc se duqv caux Giduc juangc guoqv yiem, duqv caux Giduc yiem norm dorngx, duqv caux Giduc juangc deic-bung, duqv caux Giduc juangc tin-dorngh. Giduc yiem haaix, mbuo yiem wuov. Maiv benx maiv laaih zinc nyei maengc. Mbuo laaih zinc nyei maengc naaic, Yesu yiem haaix, mbuo mv yiem wuov. Yesu yiem tin-dorngh, mbuo yiem deic nyuoqc. Dongh naaiv mbuo maengc zuqc laaih zinc. Ih hnoi mbuo mv zuqc laaih zinc nyei maengc aqv. Mbuo yiem tin-dorngh, yiem baengh orn nyei guoqv. Baengh orn nyei guoqv mangc gaax hnangv haaix nor oc, ndongc haaix kuh yiem, ndongc haaix njien-youh, ndongc haaix baengh orn oc. Ninh oix sortv ninh mbuo nyei m'zing diemv-diemv wuom-mueic. Waac, yiem tin-dorngh se maaih wuom-mueic nyei fai? Yiem tin-dorngh se zuqc nyiemv nyei fai? Zuqc bun Yesu fai Tin-Hungh tengx mbuo sortv wuom-mueic hnoi-hnoi? Mv zeiz, Ging-Sou mv zeiz gorngv taux naaic. Gorngv taux yiem tin-dorngh naaic za'gengh mv maaih mun, mv maaih daic, mv maaih nzauh, mv zuqc nzauh taux douz jaax, mv zuqc nzauh taux mienh gorngv doqc, mv zuqc nzauh taux maaih zuiz, mv zuqc nzauh taux dongh mv deix aqv. Mv maaih mun, mv maaih daic, mv zuqc nyiemv oc. Naaic beiv taux gorngv loz nyei naaic nyei nyungc jiex, oix zuqc nyiemv, oix zuqc mun nzauh nyei naaic jiex nzengc aqv. Yiem gu'nguaaic tin-dorngh naaic, Tin-Hungh goiv yienc mbuo nyei nqorngv-famv naaic, mbuo zungv mv jangx taux gorngv mbuo zuqc haih daic fai haih jangx taux mbuo mun fai jangx taux mbuo zuqc nzauh nyei. Mv maaih aqv. Dongh wuov zuqc nzauh deix Tin-Hungh goiv nzaaux guangc nzengc aqv. Tin-Hungh bun daaih mbuo wuov deix naaic mbuo mv jangx taux naaic aqv. Yangh naaiv jiex maiv maaih haaix dauh daic, maiv maaih haaix dauh nzauh, maiv maaih haaix dauh nyiemv, yaac maiv maaih haaix dauh mun, weic zuqc loz nyei yietc zungv jiex nzengc. Yiem tin-dorngh baengh orn nyei guoqv hnangv naaic. Yiem wuov naaic hnangv sopc bang nor, yiem wuov tin-dorngh naaic ndaix mingh ndaix daaih, mbuo naaic hnangv naaic. Mv nzauh taux mbuo nyei njang hnoi nyei biauv-jaax fai douz-jaax oc. Dongh deix naaic mbuo mv zuqc nzauh aqv, fai mv zuqc nzauh taux mienh mborqv mbuo, fai mv zuqc nzauh taux mienh gorngv doqc, fai yaac mv zuqc nzauh taux gorngv mbuo naaic oix zuqc daic hnangv ih zanc naaiv mbuo nzauh oix zuqc daic oc. Yiem tin-dorngh naaic mv maaih deix aqv. Tin-Hungh tengx mbuo jiex nzengc aqv. Tin-Hungh longc Yesu tengx mbuo, bun mbuo duqv bieqc tin-dorngh guoqv liuz, tin-dorngh naaic njang-laangc mbuo mv maaih zuiz nyei dorngx, mbuo mv zuqc nzauh taux deix. Naaiv se benx yiem baengh orn nyei guoqv oc. Ih hnoi mbuo benx duqv njoux nyei mienh, mbuo benx dunh yunh nyei mienh, dunh yunh nyei maengc nyei mienh, mbuo se duqv yiem ih zanc norm dorngx oc. Dongh naaiv Laauc Yaangh 21 zaang 4 yiemc norm dorngx naaiv, dongh mbuo mv deix duqv yiem hnangv oc. Dongh mv sienx nyei mienh wuov deix naaic mv haih duqv yiem oc. Ih hnoi mbuo nyei hoc dauh sienx Yesu duqv haaix nyungc? Jangx jienv oc, sienx Yesu duqv haaix nyungc? Sienx Yesu duqv naaiv. Sienx Yesu duqv naaiv duqv haaix nyungc? Da'yietv duqv dunh yunh nyei maengc. Da'nyeic duqv njang nyei maengc. Da'faam duqv maiv laih zinc nyei maengc. Sienx Yesu duqv naaiv. Ndaangc mbuo haih duqv mv deix buo nyungc yiem mbuo nyei maengc naaiv, oix zuqc sienx longx. Gorngv mbuo mv sienx longx naaic, mbuo mv haih duqv oc. A'jang mbuo zuqc longc sienx fim deix saah? Bide gorngv mbuox mbuo, mbuo zuqc longc sienx fim mbuo haih duqv caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, duqv caux Yesu juangc maengc ziangh yiem tin-dorngh. Gorngv mv cuotv liuz mbuo nyei sienx fim, mbuo mv haih duqv yiem tin-dorngh oc. Maiv gaengh gaux, maiv gaengh gaux, maaih yiem, maaih yiem. Hipv^lu 10 zaang 39 yiemc. Ging-Sou naaiv mbuox mbuo, mv baac meih mbuo maiv zeiz hluotv nqaang zuqc mietc nyei mienh. Mbuo duqv nyei. Mbuo sienx daaih mbuo duqv nyei. Mbuo duqv dunh yunh nyei maengc nyei. Mbuo duqv wuov njang nyei maengc, mbuo duqv maiv laih zinc nyei maengc nyei. Mbuo mv zeiz duqv hluotv nqaang zuqc daic nyei mienh aqv. Hnangv naaic, mbuo dongh mv deix nyei oc, mbuo dongh naaiv nyei oc. Mbuo sienx Tin-Hungh yaac zoux duqv njoux nyei mienh. Mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo sienx Yesu naaiv, mbuo benx duqv njoux nyei mienh. Janx-Taiv ขึ้นชื่อ duqv njoux nyei mienh aqv. ขึ้นชื่อ duqv อยู่รอด nyei wuov, mbuo zuqc yiem hnangv อยู่รอด nyei mienh aqv. Mbuo yiem bueix hnangv duqv njoux nyei mienh aqv. Mbuo nyei sienx fim naaic maiv dungx tuix, maiv dungx sienx dorngc, maiv dungx sienx, maiv dungx tiuv mbuo nyei sienx fim aqv. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv naaic, Gorngv mbuo tiuv mbuo nyei sienx fim fai tiuv mbuo sienx nyei jauv fai tuix bouc nor, mbuo benx hluotv nqaang zuqc mietc nyei mienh aqv. Hnangv naaic ih hnoi mbuo benx maiv zuqc mietc nyei mienh nyei oc. Meih caux yie oc, mbuo yietc zungv Alaska jiu-baang naaiv, maiv zeiz hluotv nqaang zuqc mietc nyei mienh nyei oc. Mbuo zuqc yiem hnangv maiv zeiz zuqc mietc nyei mienh yiem nor oc. Sienx taux taux daauh, sienx taux taux mueiz, sienx taux duqv buatc Yesu, sienx taux mbuo mingh taux wuov tin-dorngh buatc Yesu sung jienv buoz daaih qam mbuo. Hnangv nor oc, weic zuqc mbuo benx duqv njoux nyei mienh, mbuo benx duqv Yesu daaih qam mbuo nyei mienh, mbuo zuqc yiem taux duqv Yesu qam mbuo oc. Ih hnoi nyei Ging-Sou deix maaih mbuo naaiv oc, naaiv bun mbuo zuqc souv wuonv sienx dingc oc. Yie sienx Yesu se duqv naaiv, duqv dunh yunh nyei maengc, duqv njang nyei maengc, duqv maiv laih zinc nyei maengc. Naaiv mbuo zuqc yiem hnangv benx dunh yunh nyei maengc nyei mienh yiem, yiem hnangv duqv benx njang nyei maengc nyei mienh yiem, yiem hnangv maiv laih zinc nyei maengc nyei mienh yiem nor oc. Mbuo mv dungx hluotv nqaang oc. Laengz zingh oc, mbuo Ging-Sou se maaih mbuo naaiv oc, bun mbuo jangx longx oc. Mbuo lomh nzoih souv jiez sin oc. Mbuo daux gaux. O yie mbuo zien lamh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv, dor Diex Ziouv yaac bun yie mbuo duqv haiz liuz Ziouv nyei waac, duqv haiz liuz Ziouv nyei doz. Ziouv se bun yie mbuo duqv dunh yunh nyei maengc nyei Ziouv. Ziouv se dongh bun yie mbuo duqv njang nyei maengc nyei Ziouv. Ziouv se dongh bun yie mbuo mv zuqc laaih zinc nyei Ziouv Tin-Hungh. Ziouv, yie mbuo dor Diex Ziouv nyei en guangc jienv tin-dorngh njiec taux naaiv baamh gen naaiv weic njoux yie mbuo, bun yie mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, bun yie mbuo duqv dunh yunh nyei maengc. Dor Diex Ziouv caux yie mbuo yaac duqv haiz liuz, yie mbuo tov Ziouv ganh funx deix Ging-Sou zanc jienv yie mbuo hnyouv, bun yie mbuo yietc liuz maiv haih la'kuqv, bun yie mbuo sienx nyei jauv maiv dungx tiuv, bun yie mbuo sienx nyei jauv maiv dungx tuix bouc, bun yie mbuo sienx jienv mingh sienx taux duqv buatc Ziouv. Ziouv, yie mbuo laengz zingh caux yie mbuo bun nqoi, mv baac tov Ziouv caux yie mbuo dauh dauh dongh yiem oc. Yie mbuo naaiv tengx meih Ziouv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen.